ถึง 50 ล้านกัป Paññā samavān ภาษาฝรั่ง ภาษาบาลีนะครับ ได้เป็นเนื้อนาบุญหมู่เฮาท่านทั้งหลายที่เป็นพระสงฆ์นิกรชาวไทยจะได้ร่วมกันประกอบพิธีทางศาสนา ในการหลวงพ่อวัดต้นผึ้งนี่ทำทุกอย่าง บ่ว่าจะเป็นฮอยฮีตแบบเก่าโบราณ ประเพณีอันเก่าอันแก่ สืบสานครูบาอาจารย์วัฒนธรรมนะครับ ประเพณี เพื่อให้ศรัทธาได้สืบสานแล้วก็สืบต่อนะครับ องค์หลวงพระพุทธเจ้าที่ได้สืบสานมาเป็นเวลาเมินนานนะ ประเพณีวัฒนธรรมทุกอย่างนะครับ บ่ว่าจะเป็นกินข้าวสลาก ตานเปตพี ตานต่อ ตานแตน เข้าซ่อมต่อเนาะ วันสำคัญทางศาสนา ทำทุกอย่างเพื่อที่จะดำรงคงมั่นในพุทธศาสนา ฐานะที่เป็นสาธารณญาติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นแบบเป็นอย่าง นำคณะศรัทธาได้ฮู้ได้ฮอยกันนะครับ เป็นบุญเป็นกุศล วันนี้ก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือกับบรรดาพี่น้องศรัทธา วัดต้นผึ้ง เฮาหลายผู้หลายคนบ่ละบ่ทิ้ง บ่เสื่อมถอยในการเลื่อมใสศรัทธาพระพุทธเจ้า คำสอนอันดีงามเป็นอมตะธรรม เดี๋ยวหลวงพ่อขึ้นมา เฮาก็จะได้ร่วมกันประกอบพิธีละเนาะ ในการที่น้อมระลึกถึงคุณงามความดี กตัญญูกตเวทิตา ถวายเป็นพระราชกุศลต่อพระแม่นะครับ ที่เพิ่นเคยเป็นเสด็จแม่เฮามาโดยตลอด ใช้เวลายาวนานนะครับ หลายสิบปี จนถึงจุดปัจจุบันนี้ก็ได้ถึงแก่นะครับ สวรรคตไป เดี๋ยวรอตุ๊ลุงก่อนกัน เปิดไว้ เขาก็อันตัดจุดเทียน จุดเทียนกัน เทียน เดี๋ยวจุดนี้เสร็จก็จุดเทียนเลย เพราะมันมีกาว เออ บ่กาวนะ บ่กาว บ่กาว มาถึงก็จุดเทียนบอกแล้วก็ทำพิธีเลย ยาวเลย บ่ใจ้อันนี้แล้วลุง บ่ใจ้วันอันครบรอบอย่างเตี้ย เป็นยังบ่มีกำกาวออกมาเตี้ย นั่นน่ะ ต้องรอถวายพระเพลิง ถวายอย่างแล้วพุ้นน่ะ ได้มีกำกาว ตามเวลาหลังจากพร้อมแล้ว เชิญประธานในพิธีนะครับ คุณมนตรี กันวุฒิ ประธานชุมชนศูนย์พึ่งพาน้องลอย ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ไปครับ แล้วก็จะได้จุดเครื่องทองน้อย น้อมถวายสักการะ ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำนึกหรือพระมหากรุณาธิคุณ ระลึกถึงคุณงามความดีของเปิ้นแล้ว เฮาก็จะได้ไหว้พระรับศีลตามลำดับต่อไป แล้วก็พระสงฆ์ในนั้นก็จะได้สวดมาติกา ครับ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญนะครับ คุณมนตรี กันวุฒิ ประธานชุมชนศูนย์พึ่งพาน้องลอย ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ ฮะ ก็ว่า ก็ว่านะ บ่ใจ้ก้าวันนี้ อ๋อ เป็นยะมองก้า เออ วันนี้วันหนึ่งแต่ ครับ ทุกทิศทั่วไทย ทั่วประเทศไทยของเฮานะครับ ที่มีพระสงฆ์นิกรชาวไทย ก็ร่วมกันน้อมถวายระลึกนะครับ ถึงคุณงามความดีต่อองค์สมเด็จนะครับ พระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนี พัดลมแหละ ปิดก่อน ปิดก่อน ครับ วันนี้ท่านประธานในพิธีจุดเครื่องทองน้อย น้อมถวายต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ครับ ลำดับต่อไปจะได้ไหว้พระรับศีล แล้วก็จะได้สวดถวายพุทธมนต์ลำดับต่อไป Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesumicchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesumicchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. ลำดับต่อไปคณะสงฆ์ทั้งหมดได้กระทำต่อก็พระเจ้าครูรองธรรมาภิวัฒน์ ท่านด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดเป็นหัวในเมตตาสวดพุทธมนต์ว่ามาที่ตามต่อไปครับ tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Sukhāya vedanāya sampayuttā dhammā, dukkhāya vedanāya sampayuttā dhammā, adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttā dhammā. Vipākā dhammā, vipākadhammadhammā, nevavipākanavipākadhammadhammā. Upādinnupādāniyā dhammā, anupādinnupādāniyā dhammā, anupādinnānupādāniyā dhammā. Saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikā dhammā. Savitakkasavicārā dhammā, avitakkavicāramattā dhammā, avitakkāvicārā dhammā. Pītisahagatā dhammā, sukhasahagatā dhammā, upekkhāsahagatā dhammā. Dassanena pahātabbā dhammā, bhāvanāya pahātabbā dhammā, neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā dhammā. Dassanena pahātabbahetukā dhammā, bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā, neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā. Ācayagāmino dhammā, apacayagāmino dhammā, nevācayagāmino nāpacayagāmino dhammā. Sekkhā dhammā, asekkhā dhammā, nevasekkhā nāsekkhā dhammā. Parittā dhammā, mahaggatā dhammā, appamāṇā dhammā. Parittārammaṇā dhammā, mahaggatārammaṇā dhammā, appamāṇārammaṇā dhammā. Hīnā dhammā, majjhimā dhammā, paṇītā dhammā. Micchattaniyatā dhammā, sammattaniyatā dhammā, aniyatā dhammā. Maggārammaṇā dhammā, maggahetukā dhammā, maggādhipatino dhammā. Uppannā dhammā, anuppannā dhammā, uppādino dhammā. Atītā dhammā, anāgatā dhammā, paccuppannā dhammā. Atītārammaṇā dhammā, anāgatārammaṇā dhammā, paccuppannārammaṇā dhammā. Ajjhattā dhammā, bahiddhā dhammā, ajjhattabahiddhā dhammā. Ajjhattārammaṇā dhammā, bahiddhārammaṇā dhammā, ajjhattabahiddhārammaṇā dhammā. Sanidassanasappaṭighā dhammā, anidassanasappaṭighā dhammā, anidassanāppaṭighā dhammā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. วันนี้การสวดพุทธมนต์คือวันอาทิตย์นะครับ ที่เสร็จสิ้นแล้ว หลังจากนี้เราก็จะได้ทำการขอถวายผ้าไตรนะครับ จำนวนทั้งหมด 10 ชุดด้วยกันนะครับ ส่งพระทิพย์วิญญาณของนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ไปสู่สวรรคาลัย ส่งสวรรค์ต่อไปนะครับ โอกาสนี้ทอดผ้าไตรนะครับ ขอเชิญคุณศรีธันวุฒิ ประธานชุมชนหมู่บึงฉายนางลอย ท่านที่สอง คุณถาวร พึ่งเริง รองประธานนะครับ ชุมชนหมู่บึงฉายนางลอย คุณหมอวีรวรรณ ตันวุฒินะครับ ประธานสตรีชุมชนหมู่บึงฉายนางลอย คุณแสงเดือน สุขเจริญ ประธานนะครับ อสม. คุณนันทินี คำชุ่ม คณะกรรมการ คุณเกสร เทียนภักดีสมบัติ คุณสุมาลี เกตวงศ์ คุณนะครับ มนวิภา จูนรัตน์เสถียร คุณพรพิมล แปงวงศ์ แอนนะครับ คุณปัญญา เตียงชมพู เราได้เป็นเนื้อนาบุญที่มาเกิดร่วมนะครับ พระองค์ก็เป็นประสบนิกรชาวไทยทั้งโลกกัน แสดงความซึ่งกตัญญูกตเวทีคุณคณิตาธรรมด้วย จานเนี่ยเนาะ มันหนักเห็นกัน Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. ตามธรรมเนียมประเพณีนะครับ ของช่วงเวลา ถ้าเป็นกลางวันนะครับ เป็นธรรมกันก็จะมีสวดถวายวันพระใหญ่น้อย ก็จะมีสวดทำบุญ ต่อไปถวาย คือการสวดกรรมาธิการ ลำดับต่อไปนี้จะได้ถวายพระพุทธเจ้า พระธรรม พระธรรมเนาะ ถวายพระพุทธ ขอเรียนเชิญอีกครั้งนะครับ หลวงปู่ทำบุญ ถวายพระพุทธเจ้า ที่การลอย ขอประเคนหลวงพ่อ ดอกเตอร์ พระครูสุนทรธรรมาภิวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดแก่งวรินทร์ ขอเชิญคุณถาวร รุ่งเรือง รองประธานชุมชนหมู่บึงฉายนางลอย และก็ไวยาวัจกรประจำวัดพระเดชพระคุณครับ เอาใจใส่ดูแลรักษาอาราม พระธาตุพระธรรม นั่งไหลไปสว่าง เป็นทางสะดวกครับ เป็นการพอสะดวกต่อรักษาอาราม ท่านที่สองนะครับ คุณหมอวีรวรรณ กำละมันเกวะ ท่านประธานสตรี คุณผู้ดู คุณแสงเดือน สุขเจริญ คุณนางทิพย์ กำละ ท่านผู้คณะกรรมการ คุณสมยศ เทียมภักดีสมบัติ คุณพ่อศรีนวล จันทวงศ์ คุณนิ่มนวล พวงปางแก้ว คุณสิริราพร อุบลศรี คุณธนทัศน์ จรูญโรจน์ แล้วก็คุณณัฐกรนะ สุภเศรษฐานิชเนี่ย ภาคินนี่นะ ถูกไหม เชิญครับ เราไปขอพรนะครับ ขอเสร็จก็จะได้นำเอาสมาธิแผ่เมตตาพลังบุญให้กับพระองค์ท่าน ขอพรเลยเนาะ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍha sakhā ca me petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ครับ ท่านหลวงพ่ออธิการณรงค์ สุภาธโม เจ้าวัดวัดสุทัศน์ คณะสงฆ์ คณะศรัทธาญาติโยม ขอน้อมระลึกถึงคุณงามความดีถวายนะครับ เป็นพระราชกุศลต่อทางสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมหลวงราชชนนีพันปีหลวง ครบรอบ 15 วันวันนี้ หรือว่าวันปัณณรสมวาน ครบ 15 วัน ขอดวงพระวิญญาณของแม่เจ้าเนาะ ครับ จงไปเกิดดวง วันนี้ 15 อยู่ครับ สวนสวรรคาลัยตามลำดับต่อไปด้วยความ วันนี้ 15 ครับ 50 วัน วันที่ 12 ธันวาครับ ครับ 50 วัน 12 ธันวา 100 วัน วันที่ 31 มกรา เห็นมันอยู่ นับแต่นี่ก็มีละ พุทธะ เห็นกลางหมด 15 50 เอ้ย 15 50 แล้วก็ 100 กะ วันนี้ 15 วันเนาะ เออ แล้วก็ 30 วันแหละ 30 บ่มี เออ เอา 50 ไปเลย แม่น แต่ 30 นั่นคือการไว้ทุกข์ของเจ้าบ้านทั่วไปบ่ได้ มีขอบเขตถึง 30 วัน แล้วก็ที่เหลือค่อยว่ากัน Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น พระองค์ใดเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Svākkhāto yena bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดตรัสไว้ดีแล้ว Supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดปฏิบัติดีแล้ว Tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ imehi sakkārehi yathārahaṃ āropite abhipūjayāma. ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาอย่างยิ่ง ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ ซึ่งข้าพเจ้าได้ยกประดิษฐานไว้ดีแล้วตามสมควร Sādhu no bhante bhagavā เจ้าทั้งหลาย ขอประทานวโรกาส พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้ว Pacchimā janatānukampamānasā ทรงมีพระทัยเอื้อเฟื้อแก่ชุมชนผู้เกิดแล้วภายหลัง Ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu ขอจงรับเครื่องสักการะเหล่านี้ ซึ่งเป็นบรรณาการของคนยาก Amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ สัพเพกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว Dhammaṃ namassāmi. ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว Saṅghaṃ namāmi. ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato. ขึ้น พระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Namo tassa bhagavato ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น Arahato ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddhassa ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Handa mayaṃ buddhānussatinayañca karoma se. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้รู้ไปแล้วอย่างนี้ว่า Itipi so bhagavā เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น Arahaṃ เป็นผู้ไกลจากกิเลส Sammāsambuddho เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง Vijjācaraṇasampanno เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ Su Sugato เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี Lokavidū เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง Anuttaro purisadammasārathi เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า Satthā devamanussānaṃ เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย Buddho เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม Bhagavāti เป็นผู้มีความจำเริญ จำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้ Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Buddha varahanta varadādiguṇābhiyutto พระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณ มีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้น Suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto มีพระองค์อันประกอบด้วยพระญาณและพระกรุณาอันบริสุทธิ์ Bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro พระองค์ใดทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบาน ดุจอาทิตย์ทำบัวให้บาน Vandāmahaṃ tamahaṃ sirasā jinendaṃ ข้าพเจ้าไหว้พระชินสีห์ผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้นด้วยเศียรเกล้า Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ พระพุทธเจ้าพระองค์ใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย Paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเศียรเกล้า Buddhassāhasmi dāso va buddho me sāmikissaro ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นนาย มีอิสระเหนือข้าพเจ้า Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้า Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จักประพฤติตาม ซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena vaḍḍhāyaṃ satthu sāsane. ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ขวนขวายบุญใด นี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น Kāyena vācāya va cetasā vā. ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า Buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ. ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งล่วงเกินอันนั้น Kālantare saṃvarituṃ va buddhe. เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในกาลต่อไป Handa mayaṃ dhammānussatinayañca karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo. พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว Sandiṭṭhiko เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง Akāliko เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล Ehipassiko เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด Opanayiko เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว Paccattaṃ veditabbo viññūhīti. เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้ Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo. พระธรรมเป็นสิ่งที่ประเสริฐ เพราะประกอบด้วยคุณ คือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น Yo maggapākapariyattivimokkhabhedo. เป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผลปริยัติและนิพพาน Dhammo kulokapatanā tadadhārī. เป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรม จากการตกไปสู่โลกที่ชั่ว Vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมอันประเสริฐนั้น อันเป็นเครื่องขจัดเสียซึ่งความมืด Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. พระธรรมใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย Dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สองด้วยเสียงเกล้า Dhammassāhasmi dāso va dhammo me sāmikissaro. ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระธรรม พระธรรมเป็นนาย มีอิสระเหนือข้าพเจ้า Dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า Dhammassāhaṃ niyyā ยังกล่าวกำสันนี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasupādi ca. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระธรรม ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น Kāyena vācāya va cetasā vā. ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม Dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ. ขอพระธรรมจงลดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น Kālantare saṃvarituṃ va dhamme. เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในกาลต่อไป Handa mayaṃ saṅghānussatinayañca karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้ว Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติตรงแล้ว Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติสมควรแล้ว Yadidaṃ ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ Cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā. คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ Esa bhagavato sāvakasaṅgho. นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า Āhuneyyo เป็นสมควรแก่สักการะที่นำมาบูชา Pāhuneyyo เป็นสมควรแก่สักการะที่จัดไว้ต้อนรับ Dakkhiṇeyyo เป็นผู้ควรรับทักขิณาทาน Añjalikaraṇīyo เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี Anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto. พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรม ประกอบด้วยคุณ มีความปฏิบัติดีเป็นต้น Yoṭthāpito ariyapuggalaṃ saṅghajjeto. เป็นหมู่แห่งพระอริย บุคคลอันประเสริฐแปดจำพวก Sīlādidaṃ nābhavāsayakāyacitto มีกายและจิตอันอาศัยธรรม มีศีลเป็นต้นอันบวร Vandāma uttamariyānattānaṃ susuddhaṃ ข้าพเจ้าไหว้หมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้น อันบริสุทธิ์ด้วยดี Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ พระสงฆ์หมู่ใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย Tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงเกล้า Saṅghassāhasmi dāso va saṅgho me sāmikissaro ข้าพเจ้าเป็นข้าของพระสงฆ์ พระสงฆ์เป็นนาย มีอิสระเหนือข้าพเจ้า Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์ Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จักประพฤติตาม ซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์ Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ catusāsane ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระสงฆ์ ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น Kāyena vācāya va cetasā vā ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ Saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น Kālantare saṃvarituṃ va saṅghe เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในกาลต่อไป Handa mayaṃ pattidānagāthāyaṃ gāthāyo bhaṇāma se. Yandāni me kataṃ puññaṃ tenānetnuddisena ca, khippaṃ paṭicchadeyyahaṃ dhamme lokuttarena vā. บุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ เพราะบุญนั้นและการอุทิศแผ่ส่วนบุญนั้น ขอให้ข้าพเจ้าทำ sāsane, pañca kāme ārāmo vajjeyyagāmakaṃkato. ข้าพเจ้าพึงเว้นจากเวรทั้งห้า พึงยินดีในการรักษาศีล ไม่เกาะเกี่ยวในกามคุณทั้งห้า พึงเว้นจากเปลือกตมกล่าวคือกาม Sudhiti ñāṇayuccheyya saṃyuccheyya sudhitiyā, pāpe mittena seveyya seveyya paṇḍite sadā. ขอให้ข้าพเจ้าไม่พึงประกอบด้วยทิฏฐิชั่ว พึงประกอบด้วยทิฏฐิที่ดีงาม ไม่พึงคบมิตรชั่ว พึงคบแต่บัณฑิตทุกเมื่อ Saddhā sati hiriottappātāpakkhanti guṇākaro. Appaseho va sattūni seyyaṃ amaddamuyhako. ขอให้ข้าพเจ้าเป็นบ่อที่เกิดแห่งคุณ คือศรัทธา สติ หิริโอตตัปปะ ความเพียร และขันติ พึงเป็นผู้ที่ศัตรูครอบงำไม่ได้ ไม่เป็นคนเหลา คนหลงงมงาย Sabbāyāpāyupāyesu seko dhammaddharū vidhu. Yeyyeva tappacaccaṃ meyyānaṃ agheva maruto. ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ฉลาดในอุบายแห่งความเสื่อมและความเจริญ เป็นผู้เฉียบแหลมในอรรถะและธรรม ขอให้ญาณของข้าพเจ้าเป็นไปไม่ข้องขัดในธรรมที่ควรรู้ ดุจลมพัดไปในอากาศฉะนั้น Yā kāci kusalā mayā sādhukeṇa jitaṃ sadā, evaṃ buddhā guṇā sabbe hontu mayhaṃ bhave. ความปรารถนาใดๆ ของข้าพเจ้าที่เป็นกุศล ขอให้สำเร็จโดยง่ายทุกเมื่อ คุณที่ข้าพเจ้ากล่าวมาแล้วทั้งปวงนี้ จงมีแก่ข้าพเจ้าทุกๆ ภพ Yadā uppajjati loke sambuddho mokkhadesato, tadā mutto kukammehi sattokaso bhaveyyahaṃ. เมื่อใดพระสัมพุทธเจ้าผู้แสดงธรรมเครื่องพ้นทุกข์เกิดขึ้นแล้วในโลก เมื่อนั้นขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลาย เป็นผู้ได้โอกาสแห่งการบรรลุธรรม Manussattañca liṅgañca pabbañcañcupasambadaṃ, lambitvā pesaro siri dhāreyya catussāsanaṃ. ขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ความเป็นมนุษย์ ได้เพศบริสุทธิ์ ได้บรรพชาอุปสมบทแล้ว เป็นคนรักศีล มีศีล ทรงไว้ซึ่งพระศาสนาของพระศาสดา Suddhāpaṭipanno khippābhiñño sacchikaraṇīyahaṃ, arahattapālaṃ ahaṃ vijjādiguṇālaṅkataṃ. ขอให้เป็นผู้มีการปฏิบัติโดยสะดวก ตรัสรู้ได้พลัน กระทำให้แจ้งซึ่งอรหันตผลอันเลิศ อันประกอบด้วยธรรม มีวิชชาเป็นต้น Yadinuppajjati buddho kammaṃ paripūrañca me, evaṃ saccena bhayyahaṃ paccekabodhimuttamanti. ถ้าหากพระพุทธเจ้าไม่บังเกิดขึ้น แต่กุศลกรรมของข้าพเจ้าเต็มเปี่ยมแล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้น ขอให้ข้าพเจ้าพึงได้ญาณเป็นเครื่องรู้เฉพาะตนอันสูงสุดเทอญ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho. Buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, kammaṭṭhānaṃ me nāthaṃ, ācariyo me nātho. หายใจออกโท พุทโธ พุทโธ ไปเลยนะ สาธุ สาธุ บัดนี้ข้าพเจ้าจะขอ ปลงวางซึ่งพุทธานุสติกรรมฐานไว้เหนือกระหม่อมจอมขวัญของข้าพเจ้า และขอจงเป็นพาลวปัจจัย เป็นนิสัยตามส่งให้ข้าพเจ้าจงซึ่งพระนิพพานด้วยเถิด Sabbe sattā อันว่าสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่ เพื่อนทุกข์ร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น averā hontu จงอยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงอยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงอยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้ทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅ jīvitaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusappamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācāyuda cetasā vā abhabbo so tassa paṭicchadāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭṭhasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā. Iti te ca dakkhiṇā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti āhiccheyya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino, vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyaṃ paramaṃ lābhaṃ, santuṭṭhi paramā dhanaṃ, vissāsaṃ paramā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. ข้าพเจ้าจะตั้งมั่นในคุณธรรมสี่ประการ หนึ่ง จะกตัญญูรู้คุณต่อผู้มีอุปการะคุณ สอง จะเชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งสอน และจะมีระเบียบวินัยที่ดีงาม สาม จะขยันขันแข็งในการงานและรู้จักประหยัด สี่ จะมีความเพียรในการศึกษา ห้า จะมีความอดทน หก จะมีความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน เจ็ด จะมีความซื่อสัตย์สุจริต แปด จะประกอบด้วยความมีเมตตากรุณา เก้า จะทำ จะพูด จะคิดอย่างมีสติไม่ประมาท 10 จะไม่ทำความชั่วทั้งต่อหน้าและลับหลัง ด้วยสัจจวาจาที่ข้าพเจ้ากล่าวมานี้ ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดขึ้นแก่ตัวข้าพเจ้าตลอดไปด้วยเทอญ Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantānaṃ bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā